Будажапова Сэнжэма Владимировна, Буряад Уласай национальна нэгэдэхи лицей-интернадай һурагша Сэнжэма Владимировна. Байна гү, Сэнжэма? Дайдаров Барас Солбонович, Бичурский район, село Харлун. Дайдаров Барас, холоор угтая. Амар сайн. За, хүндэтэ нүхэд, үнгэрсэн зун наһатайнь иимэ ушар болоо юм. Манайхид 10-аад гаран хара, боро, бэбгэ сэнэг аймшагтай, харуулаа үнгэтэй, хүхүүлээ залаатай, богсоор урда сүүлэтэй эрэ тахяатай байгааб. Нэгэ үглөөгүүр тахяануудаа эдеэлүүлхэ гарахадам, харан гэхэдэм, тэдэнэй дуратай дургу ургасаа тоншожо байба. Тиигээд тэдэн ургасаа һайн хашартай болошоо юм хадаа гээд, кладовка сооһоо нэгэ түмпэнтэй үхэрнүүд абаад, тахяануудтаа үгөөб. Тэдэнэй тэрэнээ ехэ амтатайгаар тоншоод, хуу эдишөө. Тиигээд гэртээ ороод, сайгаа уужа байхадам, хүгшэн эжын нэгэ муухайгаар хашхархыень дуулдаа. Ай, ой, ой, ой. Гэр руу гэжэ ороходом, дүүрэн тахяан одоо харжа удахатай. Нюдэнүүдынь хаагтай, амань ангайшанхай, ухаань унжашанхай. Энэ би зэмэтэй, би эдэ нүхэртэ юу лэ? Тэрэнээ эдэ нүхэртэ. Гэжэ байхадам, зохидомнай бии болоһон нютагам хүрэйлхэдэнь суглуулагтай бүхы тахяагаа миин хаяһан орон маха болгоогүй. Хуу тахяануудаа суглуулаад, гэрэйнгээ пеэшэнэй хажууда суугаад, үдын зугаалжа эхилээб. Тэрэ гэсэнһээ хойшо 2 час үнгэрөө. Эгээ һүүлдэнь эрэ тахяа үлдөө. Хүгшэн эжы иигэжэ хэлээ: «Энээнэй үдыень би өөрөө зугаалхаб», — гээ. Би газаа гарааб. Тиигээд хүгшэн эжы дахяад муухайгаар хашхархыень дуулдаа. Гэр руу гэжэ ороходом, бүгэсэн дээрээ суушаһан алдаа. Харан гэхэдэм, гэрэй дунда хагас үдын зулгаатай эрэ тахяа нэгэжэ байба. Тас соо нүсэгэн тахяан арбалзажа байба. Хүгшэн эжы пол дээрэ суушоод лэ, нюдөө бүлтылгэшөөд лэ: «Амиды ерэшөөл, ээ, бурхан», — гэжэ сууба. Эрэ тахяа нүсэгэн тахяануудые хараад, айхтар хүрөөд, үүдэ руу шууяа. Тэрэ үедэнь үүдээр бүри яагангүй орожо ябаһан кошка хагас үдын зулгаатай эрэ тахяа хараад лэ, нэгэ муухайгаар мяукалаад лэ, пол дээрэ шээс хаяад лэ, цонхо руу ниисэшэбэ. Газаагаас орожо ябаһан абам нүсэгэн тахяануудые хараад, шүдхэр хабсаһан шэнги саг сагаан шарайтай болоод лэ, бүри юушье хэлэнгүй амаа ангайлгашоо байба. Тахяанууд нэгэ хоног тойроод, уһа уужа эхилээ. Одоо мэдээ ороһон абам «Энэшни мангалжал хадаа, мангалжал хадаа», — гэжэ нэгэ тахяануудаа газаа намнаа. Удааншье болонгүй газаагаас орожо ябаһан дүү басаган айшанхай юм. Газаа гүүрэмэй дүүрэн амиды окорочканууд ябажа байна гээд шалгалаад гүйжэ обоо. Тэрэ гэсэнһээ хойшо 2 сара шахуу үнгэрөө. Тахяануудаймнай үдынь хуу шэнээр ургаа. Харин бидэнэй тахяануудай модельер, дизайнер гэжэ нэрэ наһатай болоо. Дайдаров Барас.